Shalom, oras, salam sejahtera di hita salhubna damang dainang. Di dia pihita marinanganan, dami di bata natotong madongani, maurupi salukna ka parnglota. Damang dainang, ada orang so hita tangin hatani di bata di bagai seperti kenon, sebelum merasa dani roh hita martanya kita. Dami na sumurung siya nasaroha, ima mangaramoti hati-hati dok pikramu di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani di bata nagabi ujahan di Jamita di Epipanias na paduahon ima di tanggal 10 Januari tahun 2022 di Mai san buku parpasalmen bidu tulu pulonom amuka mesana ayat 6 sa tu ayat 10 sada. Om hatani Tuhan tapai itu badi bagasan ratabe. Tolas ro dilangi doaka asni roham ali Jehovah. Tolas ro diaka obun doha setongamu. Subukon akka dulu ni dibata do hati guramu. Dosun ayat na sumar do akka panghumu. Di permuduhodo julma do pinahan ali Jehovah. Tugnarga situ tudo asni roham ali dibata. Jadi marhapurusan di perlingguman ni hagungmu doa ke anak ni jolma di hamhapok na nasida do tabu-tabu ni bagasmu jala di penupod hodo tu nasida sen batang aik nyaka habisaun mi eden mi adalah bumi do mual hanguluan di bagasan hati romi huidahami hati uron saya panene ma asini roham tuaka na tumadaho jel hati goram mutuaka na ujur maroha ido sahana damang dainang nenlonga di bagasan Yesus Kristus adong do padohannya na malo di do songonon untuk mengetahui bahwa seorang pelukis itu handal. Kita tidak perlu berbicara sama dia. Kita tidak perlu melihat dia melukis. Ale cukup ma tabereng sian lukisan na ado. Makanya dak kera kita molu disada galeri manang pameran lukisan. Di sini dipampakkan dada jelman ale hasil lukisan. Alai molo isarana tertarik kita memereng sada lukisani jalepingi kita mabot isi pelukisna biasana bodoh kita makatai langsung lo ibana melalui hubungan telepon dokla naas suang songoni do turpu jamita nasa tu kita dia para partikeno di bagasan turpu jamitaon songo dia perpesalmen ima si Raja David maka jongjokon balgani asini rohani di bata na dilela ibana. Dada napajupang secara langsung si Raja David di bata. Langsung face to face. Alai takas do. Dihilala di parwahon di parateateon si Raja David. Saluna asini rohani di bata nasa di bagasan pargolon. Ido na dia nyonjok ko di bagasan jamita dia pala partikan. Ala ni mana dokot ibana di bagasan ayat panoponi. Tolas ro di langi do akka asini roham ale Jehovah. Tolas ro di akka obun do hasitongame. Nama lapatan Raja David medokon asini rohani di bata tung dihilala saluhna satu langit. Asini rohani di bata dang adong tudosna. Asini rohani di bata dang adong tibona. Utibbo do asini rohani di bata sian salhutna nasa na adong na diportigo. Songon langit satu langit saat ima tu obun akasitongan di bata. Bahkan musa digobari ni mana do hati goran ni dibatai dosen ayat na sumar belgerhian
Sudena portibion makilala. Sude portibion saat asini rohani di bata. Alenia manginang nenlonga di bagasan Yesus Kristus. Gobaran na digobaran si Raja David soal asini rohani di bata. Ima gobaran na patuduhon na ibana mangulu di bagasan asini rohani di bata. Ido bahen o jape na satu hita di bata para si rohana manonto. Amanginang nenronga di bagasan Yesus Kristus. Ahaduna na yung buhatot tasen hata ni di bata dia pala partikenon nagabijamita na mangulu tuhita. Na perjulo sahali marhite-hite turpukon na yung takas di paboto tuhita. Ia asini rohani dibatai totong manotong di bagasan parnglot tadanganong tudus-tudus na. Alay na rumikot dihita ala nataboto do balga asini rohani dibata na pinatuduni dibata jalan ada jonjok ko di si Raja David di bagasan buku perpasal menor. Na kita petakas do tahilala salunay. Asini rohani dibata no balga sa sitong na dipatuduhon di bagasan Yesus Kristus. Yesus Kristus do hataridaan balgani asini rohani di bata. Alana Yesus Kristus do hataridaan balgani asini rohani di bata. Totong mahita mangulu di bagasan Yesus Kristus. Si Raja David dung dihajongjokon ibana balga asini rohani di bata di bagasan ngoluna. Totong do ibana mangulu di bagasan Tuhan. Nah kita pe kosongoni mah. Gudang nujul mason narihon tahun 2022. Nah tahun 2021 majo khususna. Di boto ibana do. Balgani asini rohani di bata. Nah totong maparorok parngolon. Alay. Dak oleh mana madok moliate itu di bata. Tetapi kita lewat firman ini saya mau mengajak kita pribadi pas pribadi. Ketika engkau merasakan bagaimana kasih karunia Tuhan yang sudah Tuhan nyatakan dalam Yesus Kristus. Nang dipapatar di bata di bagasan Yesus Kristus. Mangulu mahita di bagasan asini rohani. Jadikan hidupmu. Jadikan pekerjaanmu. Hidup di dalam kasih karunia Tuhan. Bagaimana orang yang hidup di dalam kasih karunia Tuhan? Orang yang hidup di dalam kasih karunia Tuhan tentu yang terpancar dari kehidupannya segala nilai-nilai kebaikan. Raja Daud dalam Mazmur ini ibana mangulu di bagasan asini rohani di bata. Aleni di patudun ibana do asini rohani di bata di bagasan goluna siganopar. Na paduahon marhite-hite jami taon neng takas di pabotohot tuhita ganuk marsada-sada songo dia na dokko dia waluhoni tung narga situ tudo asini roham ale di bata jadi marhaporusan di perlinggoman ni habong mudo akka anak ni jelma. Kasih karunia Tuhan sangat-sangat berharga. Ale ni ditugihon asa marhaporusa di perlinggoman ni habong nahita. Sungguh dia do jelma na marhaporusan di bagasan perlinggoman ni habong ni di bata. Berarti mangasahod di bata totong di bagasan ngoluna siganopar. Jelma na mangargahon manang na mangul di bagasan asini rohani di bata. Berarti ibana pasobuhon dirina di permudu-mudu di bata. Menjadikan hidupnya dikuasai oleh Tuhan. Dada diri top memang wasahita. Dada artata. Dada hamorota, dada hamalota. Tetapi ketika kita sudah hidup dalam kasih karunia Tuhan. Ketika kita sudah berlindung dalam sayap naungan Tuhan.
Berarti kita membiarkan hidup kita sepenuhnya dituntun dan dikendalikan oleh Tuhan sesuai dengan kehendak Tuhan. Dadape songo nima pikiran. Na patuluhut jalan parpudi. Songo dia do jelma na mangulu di bagasan asini rohani di bata. Jelma na mangulu di bagasan asini rohani di bata. Berarti diulahoni mana akka hati uro di bagasan ngoluna. Mangulan hati uron. Berarti dan olo ibana marbuni-buni. Mangulan asana dingka. Manang dina buni, manang dina tiwur, manang dina patar, manang dina gulap. Alay akka ulan hati uro totong di ulan mana di bagasa molona. Songo sada carita manginang. Adong ma sahalak per minggu. Naposo dope ibana sada ama. Ganup minggu amat ton berminggu. Ganup ari tu gereja. Alai adul do ulah di bana sien per minggon. Sada tiki lame mana tu gereja. Halalau di mana tu gereja ada nama memuji Tuhan secara tulus. Alai ditiki dong persembahan. Di mana dosa persembahan itu katong dang mabai persembahan dari mana daro mamereng anggo songoni do tutu parwah do pamikir ya sehingga maha porsiap amanginang gudang do hita sonarion songoni mar minggu do mar tangiang do alai akka ulan habula pendope di ulan di alai nasa jolma na mangulu di bagasan asini rohani di bata. Saru pada ulang di mana di hati uron. Doh ima dinabuni. Akka ulan nadinggan, akka ulan natiur. Ido naik kopatu dorota. Mangulu maita di bagasan asini rohani di bata. Asini rohani di bata nungatong hastu hita. Di bagasan Yesus Kristus. Jakon, ahuon. Kita me di bagasan mulut tasigarupa. Amin martanya kita. Muliate Tuhan di bagasan asini roham. Nunga taruli hai marhite hite atam. Ajari mahan maka mulun hatamu di bagasan mulun amin sigarupa. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas maswita.